lekor tou drwa lor zot sez, lekor, lespri poze. Fer enn tipe inspirasion, expirasion, zis pou nou retrouv nou bien konsantre e stab. Inspire, inspir lape e expir lape. Inspir lape e expir lape. Inspire lape, expire lape. Inspire lape, expire lape. La, les nou respirasion retourn a la normal. Mo lekor bien poze e mo lespri anpe. Sa pe permet mwa konsantre sur mwa-mem. Qui suis-je? Kisannla mo ete? Mo trouv mo lespri natirelman pe fer enn vwayaz a linteryer de mwa. E mo koumans retrouv mwa kouma enn lasours denerzi, enn pwin de limier ki pe briye dan le centre du front, a linteryer di kor. Mo koumans realize ki ofon, mo enn et spiritiel, enn Shakti, enn lafors ki existe kouma enn tou peti pwin de limier, me ki ena le pouvwar pou kontrol lekor an antie e diriz tou sa bann organn la. Mo selwi ki de linteryer, mo pe gete atraver lizie, mo pe ekoute atraver lezorey. Se mwa let a linteryer ki pe permet sa lekor la bouze, ki pe permet so lexistans. Sa lekor la, li depann lor mwa, lenerzi. Kan mo pa la dan sa lekor la, sa lekor la aret existe. Kan mo la, li existe. Mo met lor sa lekor materyel la. Mwa, mo enn lam. E mo pa apartenir a sa lemond fizik la, parski mwa, mo enn et spiritiel. Mo apartenir a Let Siprem. Mo apartenir a enn mond spiritiel. Avek le pouvwar de mo lespri, kan mo anvi, mo kapav detase avek lekor materyel e lemond materyel. E kan mo anvi, kot mo anvi, mo kapav rekonekte avek mo mond spiritiel, avek mo paran spiritiel, Bondie. Mintnan, mo konsantre tou mo latansion ver lam e mo prepar lam pou detase e pou al enn vwayaz ver so mond dorizinn, mond de limier, mond dezam, e ver so paran eternel, Bondie, Let Siprem, lalimier siprem. Mintnan, lam pe koumans detase avek tou seki fizik, pe kit lwin deryer sa konsians fizik la, e pe vinn de plis an plis ver lakonsians spiritiel. Mo pe koumans pans mo mond spiritiel e kouma mo pe anvway mo panse ver mo lakaz spiritiel, mo panse pe amenn mwa lao, ver sa lemond spiritiel, ver sa lakaz spiritiel. Mo trouv mwa mintnan fini detase net, koupe net avek seki fizik, kouma enn limier, enn etwal filant. Mo pe anvole e mo pe al ver mo lemond kot mo sorti. Lemond de nou Papa Eternel, lemond de lalimier siprem. Mintnan, mo trouv mwa fini rant dan sa dimansion spiritiel, dan sa lemond spiritiel la. Isi, dan se mond de limier, mond de silans, dan lemond Bondie, mo existe dan mo idantite dorizinn, idantite de et de limier, mo kouma enn ti zetwal. Antoure avek dot etwal spiritiel, dot am kom mwa, mo bann frer. Nou tou isi an konplet, total liberte. Nou pe flote libreman dan se mond de liberte, mond de limier, mond de shanti, mond de kalm. E nou tou pe konekte avek enn sours siprem. Parmi tou se zam, ena enn ki pli pwisan, ki pli atiran, ki pli zoli, e ki pe reyonn pli for. So bann reyon pe atir nou ver li. Mo santi mwa atire kouma enn zegwi atire ver enn leman. Mo santi mwa atire e pe raprose avek sa Letr Siprem, avek Bondie, dan so form de limier, dan so form toupwisan, dan so form osean damour. So bann gran reyon damour pe kouver mwa konpletman, pe anvlop mwa. Mo santi mwa, ankor enn fwa, de nouvo kom enn anfan, anvlope dan lalimier Bondie. Mo trouv mwa dan so lebra. Li pe inonn mwa avek so gran lamour pir, san kondision, e li pe aksepte mwa tel ki mo ete. Li pe resoufle lavi an mwa, pe donn mwa nouvo nesans spiritiel. Mo santi mwa inn rene, inn rekree, inn rekonekte avek mo Mat Pita, paran eternel, mama e papa eternel. Se enn gran relasion damour ki pe repran plas. Enn gran lien bien for ant mwa e li pe reetabli. Mo pe kapav resevwar tou so santiman ki li ena pou mwa, e li osi pe resevwar tou mo santiman o fon de mo leker pou li. Mo egalman trouv Bondie kouma mo gid, mo profeser, ki pe ranpli mwa avek tou konesans. Li losean de lakonesans. Li pe donn mwa tou konesans ki mo bizin pou mo res reveye, eklere. E li pe ranpli mwa avek tou so bann kalite divinn, pou ki mo perfeksion ki ti disparet repran plas an mwa. Bann reyon divinn de tou so bann kalite pe ant an mwa, pe penetre mwa e pe reinstale, pe repran plas an mwa. Lamour Bondie inn reranpli an mwa. Lafors Bondie pe reranpli dan mwa. Lapirte de Die pe repran plas an mwa. Lazwa, leboner ki Bondie ena pe reranpli an mwa. Tou so bann kalite, mo pe santi li an mwa dan sa koneksion la. Mo lam inn reeklere e pe reyone avek tou so bann kalite. Li pe rekree mwa avek so bann kalite. Mo santi mwa ranpli avek so divinite. Mo retrouv mwa kouma selwi ki pre pou swiv Bondie e pran li kom mo profeser, pou mo retrouv tou mo bann kalite de perfeksion e mo divinite. Sa koneksion ki mo ena avek lasours siprem, le pirifikater, losean de lapirte. Mo santi Bondie pe aroz mwa avek bann gran reyon de pirte. E so bann reyon pe pran form, koumadir, enn dous. E sou sa dous de so bann reyon de purity, de pirte, mo santi tou mo inpirte, negativite, erer pe lave. Mo santi mwa pe netwaye. Mo santi mwa pe redevenir prop e pir kom li, e sa pe permet mwa rapros mwa ankor plis de li. Sou lalimier Bondie, mo lam pe repirifie. Li pe fer mwa vinn pir kom li. Bondie, ou mem mo pirifikater e mo liberater. Mo pe zwir enn relasion de anfan-papa avek li, de etidian e profeser ki pe resevwar son gran soutien ver mo perfeksion. E mo osi dan lexperyans det devan mo gid, mo gran gid spiritiel, mo Supreme Guru, ki pe pirifie e liber mwa. Mo rol ek Bondie so rol inn rekonekte. Kouma nou fini resourse e ranpli avek so lenerzi, e retabli mo vre relasion avek li, enn relasion eternel. Mintnan, avek mo lespri, mo reamenn mo konsians tou dousman de sa lemond spiritiel e sa rankont spiritiel la, mo re tou dousman amenn mo konsians ver mo vi fizik e materyel ki mo ena pou konplete. Me mo'nn resourse avek tou so lenerzi e so bann pouvwar. Enn relasion bien for inn devlope ant mwa e li. E mo pou viv sa relasion la, mem dan mo rol fizik lor later. Tou dousman, mo retrouv mwa dan mo kor fizik, dan mo rol fizik, dan sa later fizik la. Me mo koneksion avek sa gran lalimier lao la, li touzour la e li touzour for. Mo santi mwa konekte avek li, malgre ki mo dan sa rol fizik lor later isi. Om Shanti. Tou dousman, zot kapav fer bann mouvman avek zot lekor fizik. E zot inspire e expire. Vwala, sete nou katriem sesion lor nou Raj Yoga Meditation Course, kot nou revwar nou relasion avek Bondie e so rol dan nou lavi, dan sa lemond la, so rol de Creator, Sustainer e Purifier, Kreater, Soutien Siprem e Pirifikater. Alor, nou terminn la e nou retrouv nou laprosenn fwa pou nou prosenn sesion. Mersi.